Mawa lero lachisanu abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC muli ndi ine Romeo Umari. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera atsegulira msonkhano wa chinamba 51 wa aphungu aku nyumba ya malamulo mawa uno. Akatswiri ena pandale ati kusowa kwa Dr. Dalitso Kabambe yemwe ndi mtsogoleri wa UTM pamwambo okhazikitsa SKC Foundation zaonetsa kusakhwima pandale. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames isewera ndi Comoro masewero oyamba odzipezera malo mu mpikisano wa African Nation Championship CHAN. Munkhani yathu yoyamba, President Dr. Lazarus Chakwera atsegulira msonkhano wa chinambala 51 wa aphungu aku nyumba ya malamulo mawa uno. Ofesi ya Speaker wa nyumba ya malamulo yati Dr. Chakwera ayamba kuyankhula mnyumbayi nthawi ya 10 koloko mawa omwe uno. Uku ndi kutsegulira msonkhano wa aphungu owunika dongosolo la chuma choyendetsera boma mchaka cha 2025 mpaka 2026 chomwe makamaka umene udzathe pa 11 April chaka chino. Mtsogoleri wazokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimundo Banda wati mawu amene apereke mtsogoleri wa dziko lino potsegulira msonkhano wa aphungu mnyumba ya malamuloyi ndi mwayi wakuti Amalawi amve mmene dziko lino likuyendera pamene boma likutumikira Amalawi. Chimundo Banda ati monga momwe zakhala zikukhalira m'mbuyomu pali chiyembekezo chakuti uthenga wa mtsogoleri wa dziko linoyu upereka mayankho pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza Amalawi. Kuchokera ku Lilongwe nayo Patrick Dambula ndi nkhani yonse. We are a nation under geopolitical, climatic, and fiscal pressures, and that calls for seriousness. And in our context, nthawi ija yafikanso pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amapereka uthenga wake kwa Amalawi pamene zinthu zikuyendera mdziko muno kupyolera mu uthenga umene apereke potsegulira nyumba ya malamulo. Kupyolera mu uthenga umenewu mtsogoleri wa dziko linoyu amakambapo zinthu zikuluzikulu zimene zachitika pa nkhani ya chitukuko mdziko muno ndiponso kupereka chitsogolo mmene chikhalire pa nkhani ya chitukuko. Polankhula ndi MBC, mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimundo Banda anati nthawi imeneyi imapereka mwayi kwa Malawi kuti amve kuchokera kwa mtsogoleriyu pa njira imene dziko lino litatenge pa nkhani zosiyanasiyana za chitukuko. Chimundo Banda anati nthawi ina iliyonse imene President Dr. Lazarus Chakwera akupereka mawu mu nyumba ya malamulo zimapereka mangolomera apadera kwa Amalawi chifukwa mtsogoleri wa dziko linoyu amapereka ndandanda wa masomphenya ake komanso ntchito za chitukuko zimene boma likufuna kugwira. Uthenga umene a president apereke lachisanu lino umene pa Chingerezi timati SONA ndi uthenga umene amayankhula ku mtundu wa Malawi. Umatipatsa chilimbikitso nthawi zonse, umatipatsa mangolomera atsopano, umatipatsa chitsogolo, timakhala ndi chitsogolo chodziwa mmene tipondere, komanso umaonetsetsa kuti tonse tidzenda limodzi ngati dziko kuti wina asalowere uku wina asalowere uku kuti chidwi chathu pano ndi chotani. A president akhala kuperekako mauthenga amene wambuyomo ndipo zakazi kuti mangirira kwambiri zikuti limbikitsa kwambiri zikuti patsa ifeyo masomphenya amene timaona kuti njira ndi iyi. Poyang'ana kutsogolo kwa zina zimene zitachitike mu msonkhano umenewu wa nyumba ya malamulo omwe ndi woyamba chaka chino, aphungu nyumbayi akhala ndi sabata ziwiri zokambirana mawu a mtsogoleri wa dziko linoyu. Akadzatha pamenepo nduna ya zachuma idzapereka mnyumbayi dongosolo la zachuma la mchaka cha 2025 mpaka na 2026 ndipo aphungu adzalikambirana dongosololi kwa sabata zinayi. Malingana ndi Chimundo Banda, akadzathana ndi nkhani ya dongosolo la zachuma, nyumbayi idzayamba kuyang'ana mabiro ena ndi ena amene ali pa ndandanda okuti akambirane. Ine ningathe kutsimikiza pano kuti alipo malamulo angapo amene tiyabweretse nyumbamo mu nyengo imeneyi. Komanso pamakhala mfundo zina zimene timati ministerial statement kapena mfundo zikuluzikulu zimene nduna za boma zimapereka mnyumbamo zoonetsa mmene boma likugwira ntchito yake. Tikamaliza zimenezo pamakhala zokambirana za aphungu zapaokha. Tikatero ndiye kuti tsopano tamaliza ndi kukwatula. Komano ineyo ndi chiyembekezo kuti mkumano wathu ukhala wapamwamba kwambiri. Mukudziwa inu kuti ulendo wina uliwonse umene budget yaperekedwa komanso ulendo wina uliwonse pamene SONA yaperekedwa pamakhala zinthu zambiri zimene zimatuka mmene. President Dr. Lazarus Chakwera adapereka uthenga wake mnyumba ya malamulo wa chaka chathachi pa 9 February
ndipo mutu wa uthenga umenewu unali okhudza kuwunika zinthu zina zimene zayenda bwino ndiponso kuti dziko lino litengerepo mwayi pa zinthuzi pokweza chuma cha dziko lino. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Tsopano tikupatsirani kwa anzathu amene ali mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba ya malamulo kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atsegulire zokambirana za nyumbayi. Tikulandireni kuchokera kuno ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe kumene tsiku la lero mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makhafe Chakwera akhala kufika kuno kudzatsegulira nyumba ya malamulo ya nambala 51 ndipo tsiku la lero ndi tsiku limene kuno ku Lilongwe kwachabwino kwambiri facha kuti kuoneka kuti kunjaku kuti kadzuwa koma kadzuwa kapatali ndithu ndimene kulili kuno ku Lilongwe tsiku la lero kadzuwa patali timitambo patali kuno nyumba ya malamulo sindili ndekha tofuna padakali pano tikupatsirani zonse zimene zikhale zikuchitika kuno kuli zambiri zimene zakonzedwa tsiku la lero tofuna mukhale pamenepo musachoke mukhale mukene nafe limodzi pakanema pano ngati mutuluka nyumba ndi kuti muli ndi online pa Facebook MBC Digital mutsegula amenepo mukhangotitsatiranso ndi ine ndi Blessings Kanache ndikulandireni konse kumene muli. Program ineyi cholinga chake tifuna kuti tikambirane tisanthule nkhani yokhuza mawu amene mtsogoleri wa dziko lino wakhala akuyankhula kuno ku nyumba ya malamulo mu zaka zimene zapitazi kufika tsiku la lero. Kuyankhula koyamba kumene president wa dziko lino adayankhula pamene anati angosankhidwa kumene chaka cha 2020 panali pa 3 September ndipo pano sindili ndekha pano tili ndi atolankhani athu a MBC pano ke ndimeneyi ndi Eunice Jovu. Eunice takulandira program tsiku mamawa uno ziko mwambiri Blessings ndithokoza komanso Patrick Dambula takulandira komanso Maiso Chikhadzula takulandira Maiso inu atolankhani amene muli apa makhamu kutsatira bwino kwambiri makamaka zimene president a dziko lino akhala kuyankhula kuno ku nyumba ya malamulo ndi zimene zakhala zikuchitika mdziko muno timafuna titawunika mwa nthawi yochepa kwambiri muthamanga ndi musunga nthawi. Koyamba ndifuna ndiyambe ndi Eunice Jovu iwe wakhala ukutsatira bwino president akhala kuyankhula makamaka pa nkhani zokhuza za ulimi chifukwa kuti a president ayankhulapo zinthu zambiri zokhuza za chuma za ulimi za mining kapena kuti migodi nkhani zokhuza infrastructure development za misewu zambiri zosiyanasiyana. Iweyo pa nkhani za ulimi ungafotokozepo zotani pa nkhani imene a president akhala kuyankhula kuno ku nyumba ya malamulo pa Chingerezi amati sona ziko mwambiri Blessings ndizoonadi kuti nkhani imeneyi ndi nkhani yomwe mwina imakula msinkhu kuno ku nyumba ya malamulo chifukwa chomwe imakulira msinkhu nkhani imeneyi ndichonena kuti akamanena kuti backbone kapena nsanamira ya dziko la Malawi imachokera ku ulimi ndiye mtsogoleri wa dziko lino wakhala kufotokoza kuti nkhani imeneyi ndiyofunika pachitike zinthu zosiyanasiyana ndi chifukwa chake tikamanena za strategy yomwe itathandizire kuti chuma cha Malawi chikwere ATM strategy choyambirira ndi agriculture ulimi kusonyeza kuti boma limeneli kapena tinene kuti president wa dziko lino anaonetsetsa kuti ulimi uja ukhale patsogolo komanso ndi nsanamira yoyambirira mu Malawi 2063 akuti alimi akuyenera kuthandizira dziko lino kuti likhale ndi chakudya chokwanira komanso zina zokuti akhoza kugulitsa ndicho linga chokuti chuma chikwere ndiye ndingofotokozapo kuti mu zaka zimenezi taona mtsogoleri wa dziko lino akuyankhula nkhani imeneyi pasona kwakukulu komwe wakhala kuyankhula ndikunena vuto lomwe lakhala likuchitika mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko lino sananene kuti zinthu zonse zikuyenda bwino choyambirira chomwe anayambirira kapena ndinene kuti chomwe chimakhalapo akafika nkhani imeneyi imakhala yokuti pali zinthu zomwe zatisokoneza. Nkhani yomwe yatisokoneza kwambiri mdziko muno ndi macyclone. Mukumbukira inu atangotenga kumene utsogoleri kunabwera cyclone Freddy anaononga minda yochuluka ma1000 inakokoloka zomwe zinachititsanso kuti mdziko muno mukhale njala komanso mu zaka zotsatira tinaona kuti achitika ng'amba
ndiye ndi zinthu zikuluzikulu zomwe anazifotokoza koma sanangokhala kuti takhala ndi mavuto ndetiye tizigona iyayi chabwino ndi chifukwa chake kunabwera nkhani ija yayikulu ya mega farms minda ikuluikulu nkhani imeneyi poyamba inalipo kalelo koma mtsogoleri wa dziko lino amene ankatenga boma mu 2020 anafotokoza kuti ndikufunitsitsa minda imeneyi itayambiranso ndi musuna yoyambirira ngati ukukumbukira bwino blessings ya mu 2020 ananena kuti boma liyikadala padera ndalama anayika 512 billion kwacha nkhani yake inali yokuti tingoyamba minda poyambira zomwe zinathandizira kuti minda ijadi iyambe pakadali pano mmene tikunenamu minda imeneyi inayamba dzulo lintola nkhani wathu mayeso chikhadzula amakamba nkhani imeneyi pa nyuzi pathu kuti minda ija tsopano yafika pa 50,000 hectares sindikunena